ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Musulmanan Kunaun Mafki. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Musulmanan Kunaun Vani Kalam Dafira Kagi. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Musulmanan Toba Pukwalar Bari Kabula Manzurki. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Musulmanan Pahal Rahamuki. Allah Rabbul Izzat Azamgar Ajizu Kanzuri Usta Muhtaje Bangari Khushali. Allah Rabbul Izzat Makhluk the Muhtaje Paman Prosati. Allah Rabbul Izzat Kabar Azab Paman Prosati. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Pahal Rahamuki. Allah Rabbul Izzat Mungavani Fazaluki Mungavani Karamuki Mungavani Rahamuki. Allah Rabbul Izzat Watani Aziz Mulki Pakistan ki aman wa khair hawa gane chale. Allah Rabbul Izzat Azamgar Tul Navazishi. Allah Rabbul Izzat Muslimanan ke अस्पतालों की जो कोरोना की बीमार पैदा नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत सही बात तपार शिफा कामिल व नसीब की अल्लाह रब्बुल इज्जत सुन्ना मुसलमानों चौफाई शेरी अल्लाह रब्बुल इज्जत कामिल मग़फ़िरत नसीब की अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरे मुसलमानों सुन्ना वफ़ाई शेरी अल्लाह रब्बुल इज्जत जाद जन्नतुल फ़िरदौस की बदन की अल्लाह रब्बुल इज्जत आखिरत दर रसवाई न मौसाती अल्लाह रब्बुल इज्जत आखिरत طول خير خوشحالیاں زمانہ طول مسلمانوں نصیب کی اللہ رب العزت آخرت شرمندگیاں موساتی اللہ رب العزت منگا طول پہال رحم کی واللہ رب العزت زمانہ علماء کرام و حفاظت کی واللہ رب العزت خیمن خاتمہ بالایمان کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان برحمتك يا ارحم الراحمين.